Paduli wai tallu bang biji, Noni. Oke, Pak Noni Miriam. Ya. Oke, baik. Terus. Oke. Halo. Oke, selamat tahun baru. Iya, oke. Aku tuh biasa makotor, Marinus. Oh, iya, be. Palu. Oke, iya, terima kasih, Om. Terus dari Palu. Iya. Oke. Oh, ini dari Jakarta. Dari Jakarta. Oke, indo'ku dari Jakarta, eh. Selamat tahun baru, eh. Oke, baik. Oke, Yan Silla Tiranda, mantap, bos, dulu, ya. Oke. Oh, iya, rupa. Ini keluarga. Oke, be, ya. Kande pokon, selamat tahun baru dolo. Nah, mari bangun salam. Oke. Oke. Selamat tahun baru. Oke, bosku. Woi, bagaimana kareba ini? Apa itu? Woi, apa itu? Woi. Kasube. Oke. La apa, la ma'palimo tedong ite? Iya, ma'rampun. Ma'rampun tedong. Iya, ma'rampun. Apa, ma'rampun. Woi, ada pole Pak Rica, eh. Woi, ada, ada. Bagaimana kareba ini, Pak Rica? Iya, tae' bang. Tae' bang di male ma'tahun baru, tae' ke sibuk bang ya. Woi. Ya, rasa te itu anak muda be boleh. Si makan tanah sale. Jomblo nasang siapa kare kita? Weh. Oh. Jago na tu bote, guys. Generasi keempat kembali lagi ke generasi awal. Oke, Mbe, selamat tahun baru, Mbe. Itu selalu saya berikan kepada anak-anak saya sekalian, sekarang mau memilih apa? Jadi generasi pembangun dengan versi modern atau kembali ke generasi penyeimbang? Halo. Oke. Ya. Mantap. Bosku, ya. Bagaimana kabar? Hei, kabar baik. Puji Tuhan, semua berjalan dengan baik. Iya. Oke, lanjut ceritanya. Halo, selamat tahun baru. Bagaimana kabar? Kabar baik. Oke, sehat terus. Terima kasih. Ya. Masker, pergi kah? Oke, baik. Kita mau masker. Di Tongkonan Tandioga, Batetang. Barang kuat ini kepala. Papua. Iya. Papua kapan naik ke Jayapura? Ya. Tanggal 3 kah? Ya, kalau Tuhan kehendaki kapan-kapan. Bulan 3. Ya, kalau kita masih dipanggil dan masih sehat-sehat, iya. Iya, oke, mama ini. Oke, mamanya Yuris, le. Ntar kami sola ya, Mei. Kau mana? So, mama Ana, iya. Kasih edukasi mama sola pia. Sama ada acara lah, ada, anu, acara-acara. Oke, mana itu? Jemi punya adik di Pangala. Oh, Pangala, la kawin? Iya, la kawin. Oh, iya, le. Nah, pira mo sudah lako, mai, mai siapa? 2 minggu, Pak. Oh, 2 minggu boleh. Ya, masih cuti 2 minggu. Iya, boleh, oh, nah. Sulasi deh. Mana kuasa mana? Selamat tahun baru. Wah, mantap. Oke, baik. Ya. Wah, ini generasi muda na bebo te mai guys. Wah, si makan tanah sange. Oke, baik. Dere kayak salah-salah nih. Wah. Halo. Oke, mantap. Oke, sangata le. Oke, bye. Tae' tadi pentallu di benda sampai si kebun kana sama tino selamatkan nia, iyo. Ya, mira, wati selamatkan kita si kebun tallu. Ipapantandi ko tallu sama ina. Kenna kora lo nali kapua. Ke kua bai na dende tau lambangko. Ne, aku kua pa dende tau bandinna. Iyo, batu pira. Oh, kapon nango. Mana ke karulu liu, boyo liu, kisah ibu, mana. Iyo. Iyo, sampah. Iyo le, aduh. Laku kumanda oke, baik. Dikua raka ita kabun alu to tami sola talu sama iyo. Tiap hari kamu di bentang le, tami le. Ya, mira. Ya, mira ke kulo sama itu. Tai tandai ku talu di bende. Oke, Thomas Wardianto Datuan, mangiru taru mo bosku Dion. Babira Dion. Oh, ene kolena, parami pogau. Mapangan komu. Oh, anu. Den paraka pangammi perei. Tedong, siar kena masaki-saki. Apa saya tandai dia? Oh. Mau di masikola. Bebo, satu tambah satu. Weh, benar, boleh. Weh, jago. Oh. Apa sih, di gua mondok aku. Tak apa nak kilik apangan. Biar kila. Barang gua, apa warna tu dilika tu? PKK Bebo. Oleh PKK Bebo si makarade-rade. Masih ato na makarade-rade to sama abada-abada. Iya. Oh. Lapuk. Si lele de pole pangirusan te. Ndo aku ndelu Bebo. Baine to Bebo pangirusan. Tahun baru ini hari keempat melangkah. Mau mirkan radio? Ya to. Ya to, nek radio to, mate TV bangkiano. Jadi rusak. PKK Bebo. Bersih. Oh. Ah, londo. Menasu mereka. Oh. Oh, beno menasu to kamu ya, weh. Oh, mammingina. Weh, busar nguli berak bina le. Iya. Pare bang ala arah kate. Oh. Alon do. Barang apa? Tutup mi. Oh. Setengah panti. Oh. Oh. Apa? Tae' bangku mapang kila. Ada tae' bangke mapang sebata. Oh, itu. Na iamo marannu to pangan daripada tole. Hah? Kuma? 7, 7. Oke, iya, kure. 7 Februari. Halo. Weh, bagaimana kareba? Iya. Oh, iya, selamat tahun baru, weh. Oke. Tau umbu apa meter to? Oh, kamu main depan dua? Oh, tak mau minum merantau. Baraka iya. Weh. Iya. Halo. Halo, guys. 7 Februari. Halo, bagaimana kareba te, Ambe'? Sisa lama-lama tambarua piki e. Pare lambi' opa tambaru. De malapu-lapu. Iya. Hei. Buda jok. Buda jok kami. Iya. Oke, tamu mana le? Oke, Tante Melda, menara boleh malam, Tante Melda. Woi. Assalamualaikum, anu. Kato. Sampai sialu. Tae' mo tasu-tasu. Mo tasu sialu. Keluar kita. Halo, Ndo, umbarra kua kareba? Iyo, salama-lama tambaru. Oke. Mala bolo busi apa kamu? Oh, iya. Kami mela boleh. Nah, yang penting rokok-rokok siapa? Kande dikande. Rokok ya kande, Pak. Ya, to kande. Oh, na buaya to. Lancar siapa pangan dikande to? Yang penting rokok siapa pangan? Rokok, Pak, iya. Iya. Iya, sama apa pangan? Iya. Iya. Kande itu tangan dulu. Oh, na buaya, aku rasa mengapa mikir dari siapa? Iya. Ma'balun, ma'apa sana te? Ma'koderasi le. Iya, ma'koderasi peti. Weh. Oh. Naik. Iya, naik. Salah satu ya, Pak? Pasti ya, Pak? Salah satu. Ini ada yang khusus. Capek. Oke, ya, istirahat dulu. Istirahat dulu. Ya, kande-kande pokok dolo, mangiru' kopi dolo. Kambing. Di padan lo suranna? Pergi dulu. Oke. Nah, dia berkepararang itu. Naparara ri se tungkana te mi asuak itu deh. Iya, iya tambaru malasu tarru' e tuallo. Malasu lu kale saba tarru', tamba tarru' bir. Oh. Nah, ilo lituakko. Oh. Satu marna malasu. Nah, ya bir tu dikampai tu acara na. Pema malasu mo ya, Dek. Oke, baik, selamat siang, selamat berjumpa kembali bersama Bebo, Kecamatan Sangalla Utara. Hari ini kita akan mengikuti acara Mangarampun Tedong. Tapi sebelumnya itu kita akan ma'pamuntu dulu. Oke. Ma'pamuntu ki udah batang kale. Oke, baik. La marimpun tedong ki, Le. Nah, la ma'pamuntu ki dolo, Le. Oh, iya. Iya. Pamuntu dolo supaya dia melakukan. Ya, sebentar lagi sudah bisa Columbus. Ya, baik, siapa dari dulu? Ini rakyat nangka. Nah, iya tuh. Iya, iya, sebenarnya. Bupati ya nangka kelurahan, Le. Wah. Bisa ke dapi-dapi bupati ya, bisa mau kelurahan. Bupati ya nangka itu lurah. Iya, Re, iya, Re, perjuangkan ke DPR ta. Jadi ta kamu hak kami lan tuntut ti sama bupati ya. Bupati ya, kamu pilih. Kecuali RT-na ya. Rakyat orang pilih tau. Pak Piong. Ini permulaan. Awal. Oke, baik. Nah. Sini bergabung. Bergabung. Oke, lale ki Pak Piong ta. Oke, oke. Makan dulu. Iya, oke, baik, mantap. Ini makan ya? Iya, maramu ya. Oh. Oh, rambak ulu. Rambak ulu. Bara rambak ulu. Oh, rambak ulu. Ratu. Apa umbai ratu? Ada ni sumber kenapa? Mammi mana kan ni? Apa mammi tongan ni, ose. Mammi itu. Perasangi, weh. Parang ni pala siapa kan di lunak. Nalai mui ka di pati onda. Sisara-sara kom, ketoro kita nanti on meli syuting, nanti si wadana, si wadana sang tonna. Ganda maramu kuki aku. Ya, mau yo kulambi. Oke, Putra Batetang. Putra Tete apa mi? An Apa yang tahu, ah? Menang. Anjepar, anak jembatan Perara. Oke, Mak Columbus, somo tau. Halo, Ndo. Pebudai mi kande. Na pebudai mi kande. Oh, iya. Cena tira pon ko mana polo siapa di kaku ndo kolo kampung ya. Iya, wan siapa ke kande? Mana polo siapa ya? Oh. Ini tira siapa tu ada sana-sana siapa ko ha. Mau tanda-tanda siapa ndak kan lu tak kira kolo polo siapa. Oh. Bisa minta. Ini kalau mau apa kita apa beda weku. Oh, ya, itu ya maming ya. Sambal alure. Le. Mami, sambal ada kata utur kaya. Sambal. Sambal alure to. Tadi ada sambal, ah? Sambal di kuah. Wah, wah, rame gitu. Nia duku bai. Kan memang kita mau siapa kalian nampak kan. So, tinggi tahu, Pak, duku bai, yo. Oh, kau nama tu kita pada duku bai kina. Salah rakayan na. Duku bai tu, yo. Mungkin na. Duku bai yang teh. Mande mau kuliah. Mana, mana mangka piti lako kumande, kumande. Pasal dia mau untuk bisa ku. Pasal dia mau kan tas untuk bukan dia. Nanti tu Pak Piong, ya. Iya, nah. Yang penting tadi saya lagi memang. Nah, ya, kira udah kabai di kamar, tak ada tu bayar, kira lata dia mau na. Eh? Wah, nanti aku tahu nama lilaku. Oh, lama. Oh. Kami itu bendok ya. Kan dia dan nenek. Kan dia dong. Mantap. Dan aku itu ampo belu ana wala siapa. Iya, ya mau aku sangat. Aku ada utak. Aku ada utak. Iya. Kontak malam, man. Apalagi to yo perlu Jayapura sih yang besar nih. Iya. Berjumpa kembali bersama Nompi. Ya, sekarang persiapan apa? Menammu tedong atau apa? Limbung tedong atau pengumpulan kerbau. Ya, suke sudah sementara dipati untuk memasukkan. Oh, kira mataran tu. Oke. Anu na ba, anu ni dia, anu tanah-tanah iyo na. Baru kareba te, Ambe'. Mana pula sehat kate? Mas, sehat. Sehat-sehat. Oke, puji Tuhan kela. Puji Tuhan. Sehat, sehat. Oh. Oh, oh. Iya. Ini beras ketan. Pertama air kesantan atau kasu ya? Iya. Dimasak dulu baru santan. Mari toding-toding. Halo, saya. Darah mak toding. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Oh. Pura-pura apa le? Pertandingan lagi nih. Kapan ada Piala Dunia? Berarti potongan tu Mbak Dewi ma. Tae' mate sena. Wah, timpal dia. Kurang mereka. Wah, meri mete dong, oi. Babi to tedong ngomong na. Inde da pore na lawo mi. Ya konti ya. Hari ini kita marimpun tedong dan Pak Piong juga. Kurang ngomong ya. Lepas talu orang pareng ya. Oh, kurang ini. Oh, la tarik aja punna saya. Tarik itu masih kina. Tarik itu penting. Itu berenanya nih. Polon te, rengek lau. Ya. Ya. Nyaman to. Pira mo? Oh, melai sauda, pai melai kamu sauda, pira? Iya. Oh iya, lagi deh, kamu tuh perlu orang tuh orang. Pasti mami tuh anu, tuh kudos tuh. Rose, Rose, onna rungo lai pasi misa ko mi grup sola tallu. Siapa itu? Lai pasi misa grup na. Kene yo baru wali tu dipicaan kumu. Dia pernah jomblo dulu, anak muda dulu. Asu gigi mi, Pak. Iya, Pak, asu gigi. Iya, Pak. Iya, apa toben-toben sini asu gigi mi le kupotoi. Oh, ya, mantap. Malam buku apa kamu temuan eh? Boyo bamu pai deh. Boyo mu pai deh. Panoni mo ito, ne den la eh. Tengok apa? Apa itu mua dalam alam bunas. Ya, petamba mali' lako bapakna Leoni, bapakna Leoni ke dekomi tojong. Demokomi tarampak ta garontoi te la tapogau'na lan te allo totemo. Mukkun sia dipasadia-dia mintu'na la taangkaranna lan te allo totemo lako kamu to mangkambi'na sia Ne' Arlen. Banasangmi de tarampak to tedong. Painde nasangmi te tarampak. Oke. Iyo, mukkun sia ditayan te to mangkambi' urrenden tedongna tama tarappak. La tontong bangki' sipakilala. Kumua iato tama dokko diong balaran ampa', sipangkada keluarga sia to ma'parenta sia tondok. Na dipokada dikua iatu mintu' tedong la dipopersembahan ba'tu la dipotanda mali' lako te dao indo', belanna diparentaki' kita sola nasang la dibaya' tu simanna. Na napokadamo Ibu Lurah, kumua iatu sima tedong sia 400 sa'bu. Na iatu la dinii sorong sima tedong lako Ne' Kapala, ba'tu Nene' Ian, Kapala Simballu. Ia duka te jo kamu jo lan na Patti Imam jo, tae' na pamula te ke dengkomi ma'dokko lan. Ia na digaragai tu la nanai ia khusus massambayang. Ya, jadi iami lampa tu na tae' na bisa dipamula saba' la disterilkan ia do tu. Tae' ia ta bisa la pumala langngan. Seke Ne' Pastor ro tiro do. Dinina apa kukuada ali langngan dolo, saba' khusus ia la tanai massambayang tu. Sule pigi ma'kaburu' minui do bang komi melang di sela ka bonginna. Ya, ta'ra kugagai komi do, tetapi ia sia tapisakan inde te, ko la tapemaserrongi do tu. Iamo to na tae' na dipasiba inde te. Rompo i dolo lo tu, patingolammi to kadera da na mukkun motto. Yo, lan nasangmo. Oh, Ne' Pebi. Tireke, lan nasangmo. Ta' marata. Lan nasangmo tedong. Iyo. Bara nakua. Oh, denpa pole. 20 mo, 20 mo te. Bara nakua kamu sola nasang. Susi moraka laporan te kumua 20 denpa raka. Ya. Piramo, 22? Eh? Tuan denpa bisa. Ianna disorong mo dao namane sae, tae'mo na pelisu pale' sene Arlen ta. Eh? Iya. Umbami den lan te tarappak ko, iamo la disorongan sene Arlen lan kana. 23 mo. Oke, nama lan. Ganna' mo la, ganna' mo. Ha. Iyo, ianna ganna'mo lako kita sola nasang ta torro rapa'mo. Ta pana'tai te kabiasan kasikamamaliranna to mangkambi'. Padolo jomai to tontong bangkan mekatabe' mesiman lako kita mentu' massola nasang. Lako Bapak Pastor, torroan to parengnge' lalanna te tondok la bu'tunna jomai pira-pira inan to ma'parenta, Ibu Lurah sae lako tama te tondok. Mentu'ki' massola nasang. Tae' bangmo la kipasalenan rinding, la kipataleko'na mananga. Te kita rampo lan te makaraeng totemo inde te tarampak naponnoi uai mata, tarampo massola nasang siba kalemanaman pa'tangngaran masero, rampo sisola keluarga massola nasang. Iamo pole to lako kita mentu' massola nasang, kikua ta torro rapa'mo, kisorongi lako siulu'ki tu la umpana'tai lako tongkonan kada napopenggaronto'i te tapogau'na lan te makaraeng totemo. Kitolepa ta torro rapa'mo massola nasang, kisorongi tu attu. Iyo, ukarang-karang bola kukua salama' asu kamu mali', paimana simanta kaboro'. Lako kita mintu' sola nasang, angga to limbong dio te luba'bana te tongkonan, tasik dio te tarampana bulanna te isungan. Kumua passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna to kumombong mala'bi'ta tontong umpasitaranakki' te allo masakke sola nasang, ra'dan pasilolloangki' te kulla' mapidadi angga mairi'. Tapurungi manda' te mai penaa ma'bulo podong dio batang dikaleta, bintin sunga' mentangke rari dio tondon to batangta sola nasang. Tapurungi tonta ke'de' banuanta, lumokkonta dalo wata'ta, tarampo pole tang titodo lenteke, tu'tun tang tiesso kambutu'. Kula umbendanni te tongkonan kada la untunannangi panitona pa'ulelean. Kumua bendanna te tang la titanan ambe'. Tunannangna tang la pasolong to matua. Daona tang la patengkan diong ra'du katang pasurrukan. Apa belanna inderi kada nene' tu manda' kitaranaka ulelean to lolo ri bintin kilolloan. Kada manda' diben porian manda' dao banua nene'ta, bisara bintin diben alikang tali bangla' dao tongkonan to dolota tu manda' kitaranaka bintin kilolloan. Belanna noka kallen to tana kada nene' mengkailingka lodang susu tu mante mai bisaranna to dolo dipotodolo. Iamo manda' kutaranaka bintin kulolloan. Padolo jomai to la kukua tabe' rokko suleng karara'na. Siman rokko timbang tingayo mala'bi'na. Angga te mai pantaranakna pande baliu pangloloanna ta'dung kaissanan. Pantaranakna manarang pangloloanna layu bulinggi napaissan. Ka tang mekata'ka tang mekabo'yo lu sau' lu rekke. Umpatale ambunu sukaran alukna datunna suruga dao te balullanganna lipu sanda kasalle, to ma'pana'ta lan mai kombongan sallo. Sa'buran to pastor sisola pengantar sia mintu' to ma'pana'ta lan mai pira-pira kombongan sallo. Makaluma'na rokko suleng karara'na angga to perandi ara' bulanna rebongan dini. To posapu borisan rara'na aparan kayu-kayu. To nenne' ditumpu batu eranna dikala'pa tando pellaoanna. Ke bendanni te mai ada'na nene', ke tunannangi te mai sangka' to dolo dipotodolo. Sa'buran to parengnge' la indena padang ri Bebo', la tiumba'na daya mai lili' padang ri Balik Bokko, la tiumba'na padang ri Lampio, paka-paka tiumba' jo mai pira-pira ba'pana lembang. Makalima'na rokko suleng karara'na angga te mai sussareanna kita tau buda, pentiungananna kita tau kamban, langngan diposussarean matoto', to langngan dipaonnoko' dao tangkena lamba', dipaunnisung maya-maya dao kurapakna dai-dai. Tonna dilambi' allo ditanda balo', tonna ditete kulla' ditodingi rongko'. Sussareanna kita tau buda, pentiungananna kita tau kamban, unnoni susi londong kumarente tento saungan, narapa' te mai tondok, salipapang te mai daenan, samuran Bapak Anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, Ibu Lora, sia lako mintu' tang laku tu lantageranni te mai passanan sia ta'geran kaparentang simisa'-misa'ta. Sia lako kita mintu' sola nasang to dipoindo'na rara makamban, dipoambe'na pokutang sipiaderan, pantang tiumba' ba'pana lembang, pantang dollok jo mai sadangan kurapakna pentutuan lipu, sanda kasalle tae' bangkomi lako pasalanna rinding, tae' bangkomi kupalekona manang banua. Dolanna masaleweran randega sangenda dalalan. Dolanna iatu allo mina to kulla' mangka dipelendu'. Tonna limbong taruk bulanna inde dao sia nene'na Arlen. Mintu' sese dua te a'pa' leso karua dalu 16-na bidang 32. Anak nadadian bingsu nakianakan mintu' to ma'rapu. Limbong diong balaran nampa dao di tangngana sondong tasik diong rantean tu dao di kutambenna manang banua. Dirande ara' bulaanna rebongan didi, disapu barisan rara'na aparan kayu-kayu. Diona buntu mali' sola tanete kaboro'. Iamo tanda tasikna te ma'allo totemo todingi bulanna te kulla' tau to marassan. Na dipatasik ba'tu dipalimbong inde tedong ma'bulo aluk karambau ma'songgo bisara. Ba'tu dikua dirampu-rampu sola nasang tu diona apa mangkamo talang kada turu allo angina tonta limbong diong balaran ampa' tonta tasik diong rantean tuyu tonna limbongki ma'rebongan didi diong balaran ampa' dao te tangngana sondong. Iamo tanda tasikna te ma'allo totemo todingi bulanna te kulla' to marassan. Tonna kombongmo kada situru' diong balaran ampa' allo angina. Bisarami sa'bunganna diong rantean tuyu to kulla' mangka dipelendu'. Tonna pada ke'de' anak nadadian bingsuna kianakan mintu' to ma'rapu. Male ullaunna lalanni inde tedong ma'bulu aluk, ulangga pa'taunanni te karambau ma'songgo bisara. Male dilando lalanni lako to ma'bala tedong, dilangka pa'taunanni lako to ma'pangkung karambau, ondongpi mengkarapa tama tangngana pasa' lidang tama lisu lembangna tammuanna to buda. Ungkadang tindoi tedong ma'bulu aluk, sampa mamma' karawenna inde karambau ma'songgo bisara. Diona te buntu mali' tanete kaboro'. Dadi iate mipapayang te ma'allo totemo kamu mintu' anak nadadian bingsuna kianakan le'to barra'na polo kaindi'na mintu' to ma'rapu. Dadi sondanamo pantaranakna panglolloanna. sia pa'kaboro'na sia nene'na Arlen lako kamu mintu' sola nasang mipapayan diong te ma'allo totemo. Dadi sondana, pangkaranakna, pangloloanna lako kamu mintu' sola nasang diona te tedong ma'bulu aluk, karambau ma'songko bisara, tu dipapayan diong te ma'allo totemo, kumua iatu rombongan didi, kumua iatonna allo wangina 23. Iyo, lekomi kamu sola nasang 23 rekenanna. Iyo. Dadi limbomo tedong ma'bulu aluk, tasik karambau ma'songko bisara, diona buntu mali' tanete kaboro', la disorong rokko lisu pala'mi kamu sia nene'na Arlen, turu-turu to mamma' padao te bangunan banua, roro to matindu padao te tiku tampena tana massamba, na tarana kaballa malassu digente' na saladan sangka'na to makula'. Dadi limbongmo inde tedong ma'bulu aluk, karambau ma'songko bisara, buntu mali'na mintu' anak nadadian tanete kaboro'na mintu' to ma'rapu tu limbong te ma'allo totemo. Dadi kamu sia nene'na Arlen, la mipopulusunnamo pala' inde tedong ma'bulu aluk, karambau ma'songko bisara. Kiutolepa kamu sia nene'na Arlen, pelusunnami pala' inde tedong ma'bulu aluk, karambau ma'songko bisara. Sondana pangkaranakmi, pangloloammi lako anak midadian sia mintu' to ma'rapu. Iyo, umbai la susimoto kada sangbuku, sangpati bilelean, kuambo' batan-batan dao mai te tongkonan kada. Iyo, dadi kupalaku lako kita mintu' sola nasang, kukua tabe', tasiparapa sola nasang, tasida'tangga mairi', tasorongi batu tapalaku lako to sikambi lako melawani sing dosan nalossan di Batara, lako Bapak Pastor Boringalan, na ampaki lan kapassambayangan dolo. Iyo dolo, dolo meta matengka dako, tujuan lo sibai te mai to mangala. Iyo bela susimoto, tabe' lako Bapak Pastor di Sorongan itu. Maikomi tasiumpu sola to tumampata. Lappa sakkena Puang Matua den mapania te paperasangkana inde torroan tomatuanta, siulu'ki tu la tapatengka, ma'lila tapasullu lan lolokna tapopulangan pendaunanna te attu la dipatulako. Tamassambayang situru' kapatongananta simisa-misata. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Kipudi kipakala'bi' sanga madattunni, o Puang. Lalankan a'gan kamasallinganna, lalankan a'gan kamasussan susi tu rampoikan kami to ma'rapu. Tumakaran totemo sipulungkan lan te ilan iate, urrampui te liona tanda maliki, kipapayan lako te torroan to mendadiangki, kami mintu' rapu massola nasang. Kisorong tamalianni, o Puang, dennopa ia te mai mintu' apa kisorong, la mipassakke, o Puang, na la mendadi pemalabu sarummu diolomi, la'biraka inde torroan tomatuangki ba'tu siulu'ki, dennopa mitarima rampai mentama kadatuanni. Benkan iatu melo pa'inan mulawan, o Puang, te attu dipatulako. Dennopa na iate diona pa'kasangkana inde torroan tomatuangki ba'tu siulu'ki, ma'din la kipatengka situru' lalan pa'poraianni. Belanna tae' milamba' tae' misapeangankanni kami mintu' to ma'rapu. Iamote tu pangandona tau mintu' kisorong mati kalemi, umpotete Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Narontongki Puang Matua sola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Dennopa napassakkena Puang Matua tona nabosorangki lako kita mintu' massola nasang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Natarima Tuhan sumanga', dikua kurre sumanga' lako Bapak Pastor tu mangka unnanta'ki lan kapassambayangan. Iyo, sitarru'na to kusorongmo lako kamu torro pararanan mipanate te jona sipa' te tu mangala. Iyo. Oh, bisa ya, coba dulu yang udah aku itu. Kira-kira untuk 23 direken deh. Ya, dua, tiga. Iyo. Lako kita sola nasang, kusangambai maseromo tama talinga duanta, sitetena te kapa'rampunan tedong tapogaukan lan te allo totemo. Dennopa na iate mali'ta la anakna ampona keluarga massola nasang la mendadi tanda mali' tu tang la ka'tu tontong la tasiulangi lan bentuk sulapa' katuoanta. Tapennoloan dukamo langngan olona Puang Matua, kumua dennopa na iate sara' katongkonan la tapogau' randuk te allo totemo sae lako allo pa'kaburusan dako'. Tontongki' la nasaladan Puang Matua, tutuangki' la natulak Puang to menggaraganta. Kita mentu' massola nasang tu la tontong ussorong pa'inan kalua' situe lima la umpana'ta'i. Bisa ma'lalan melo tapomaupa'i massola nasang. Na totemo la mentengkaki' lako sitarru'na to kumua dipokadamo nina kumua iate allo totemo, allona to mangkambi' te. Ia dibo'yo'-bo'yo'na te mai to mangkambi' parallu duka ia dihargai, diangga'. Iamoto na digaragan te, la nakandena sia la nairu'na. Apa ko lako kita mentu' massola nasang susimoto, nakua te mai to mangkambi', ko nabua'raki' la kumande, nalan tiro-tirokanni te mai to matuangki. Bua' dukaraka kilampo bala kollongi, ke kami la disorongan dolo, na iate mai torroan to matuangki. Jadi kusanga la mapahangki' massola nasang, oh, denni mani pekutana kumua na disorong susi ora tu, tae'ra talangga ronto'i, lan ada' susi to nenne' tapogau' ia ria to kumua iate napasadia keluarga, tae'ra na to mangkambi' manna napasadian, to mangkambi'na manna sia Ne' Arlen, apa ko kita sola nasang. Jadi ko la kisorong te, ko la ki, apa sanganna, la kiangga' dolo tu torroan to matua, ki mane sorongi lako to mangkambi'. Marippi komi dolo to mangkambi'. Iate simatero mukusia dibalu, mukusia ditagi. Diparampo kumua iatu simatero, ia natae tabai simanna ko da'mi ma'tayang kumua la ditinggoro' tedongmi kenalan di attunna. Inang tae bangaraya. Nang la ipinti komi ia karcis. Bami tu mangka baya simanna, ia ditinggoro' tau. Ianna tae mibaya simanna ko, sabara' komi. Ia na mangka siamo disorong rokko Ne' Arlen. Na patorromi ri Ne' Arlen to nalalai ke tae'pi miso bai simanna. Yo, kutolepa lako kita sola nasang tabe' ta ma'perangi mo. Pamalemi. Yo, banni torroan to matuanta lako te. To mangkambi'na. To parengnge' pagunturan te, inilah. To mangkambi'na to parengnge' to sumanduk te. Memang milangan nalang, ianna tae' dua lang patorro bangi dolo. Kembali ni pakkele'na dolo. Ia to alang ma'pinduan alang inane ma'misa to parengnge' to. Bati' to parengnge' nasang do to. Karena nama tu pake. Nah, kan to mangkambi'na ri to parengnge' te. To mangkambi'na to parengnge' pangala padang te. Oh, iya nasang to do. Bene lah. Pada iya lah. Iya. To mangkambi'na to parengnge' panganan galla' te. Pamisa ina nasang itu alang itu. Lupa nalak ini dulu. To mangkambi'na to parengnge' manglomoi te, rokko garampa' jong nalu. Pada iya. Katorro mani dua orang kita. Te to mangkambi'na to parengnge' passanda wai te, rekke pangandula. Pada iya lah itu. To mangkambi'na parengnge' da pongropa te. Pada iya, pai dosa sandi-sandi. To mangkambi'na to parengnge' rekke tumpang datu te. Tadi gua dosa sandi punya, punya agung to. Ya, to mangkambi'na to parengnge' sebelah te. Ini pangring lado. Lado nasang ya. Oh. To mangkambi'na Bapak Pastor te, Bapak Pastor Joni. Ya, to mangkambi'na Ibu Pendeta te. No, mangka mata. Denni lakona to mangkambi'. Dako pake denni desiapi torrona. Tamane sorong mai lako pekamberan ta dolo alang. Iya, bahasa bang ini tuh. Kamu mau pasar itu. Jadi ami dibenmo te, apa sanganna, tayami te, angkami te, ko sorong moko miroko lamai tarampak ta. Sitarru'na te tabe' ta perangi. Sitarru'na Ma' Yustin. Ma' Yustin. Dona Lucy. Dona Mama Arden. Dona Mama Arlen. Dua. Dona Dion Rantelembang. Tedongna Ne' Pebi. Da'dua. Ma'pataran duka sia iye le, untung yang tak ada melawan. Laimi dolo to. Bale rokko tu. Laimi rokko tu. Tedongna Mama Dion. Tedongna Indo' Bota. Tedongna Mama Ika. Tedongna Pak Rena. Oke, Satria Rizky, terima kasih. Selamat tahun baru, Pit. Oke, Keti. Oke, Satria Rizky dari Malang, Jawa Timur. Terima kasih, Satria. Kita jadi banyak kerbaunya, ya, ada tiga ekor ini. Tedongna Nek Malle. Tedongna Nek Malle. Tedongna Tobalu. Hampir saja daku terleppo. Tedongna Tobalu. Tedongna Bati Pongpali. Pongpali, Pongpali. Tedongna Bati Indo' Boka. Jadi hari ini semua gembala diberikan bingkisan berupa Tedongna Nek Dipa. Ada kasube, ada juga ballo. Tedongna Nek Roy. Tedongna Nek Agung. Tedongna Nek Ruru Lengke. Tabe', den tu diralat te'e, to tedongna Indo' Boka. Iya, dikua Indo' Boka tonina apa keluarga Buntu Bue. Jadi susi mako. Tedongna Tanta Mama. Tedongna Nek Kalara. Tedongna Nek Pasangkana. Sama. Iya makayong mate sura'. Tabe', taperangi sola nasang tama tedong, iatu tedong dibaya musimanna inde mane lima. Jadi iatu 23, iamo to mane lima nabaya dari pira pa to. Yo, mane lima tu ma'baya inde. Iya, 400 tu simanna. Oh, dibagi mereka ya? Ah, masih mungkin nih. Oke, Om Pes, bagaimana kareba? Iya, mantap, jadi bisa tuh lagi pasilaga sama bangsa ate. Oke, mantap. Oh, tapi dipenikmati pokok. Iya. Barang orang kebari lako tu pokok. Sudah. Oh, dibagi iya, dua, ya? Pasilaga di sang pasar. Oke, iya. Pokoknya dibagi media atas ya. Oh, Nenek Pes ini kira dulu, tos dulu. Om Pes, tos dulu, tos dulu kalau ada. Oke, mantap. Oke, baik, mantap. Luar biasa. Luar biasa. Oke, Om Rinda. Tidak minum ballo, Om Rinda? Tidak minum ballo? Oh. Sudah diwakili. Oh, sudah diwakili. Nomor itu pengalaman Pak Soting. Woi. Ele, nomor pengalaman Pak Soting kena. Tahu ya. Bisa, oh, bikin kamu. Ini kira pengalaman Pak Soting. Iya, tadi kira ko to Pak Soting. Tidak no, bagi salama. Iya. Nanti tie. Enggak gitu nih, atau nanti kira pengalaman Pak Soting. Iya. Tamo ya? Tamo. Oh, mendok kene. Salah. Nah, bukan lari apa? Ayo, apa tem? Saya untuk mengalami. Bagaya, Pak, bagaya. Jangan gaya. Oke, dia ada borong di mana ini? Di Bebo, Sangalla, Bebo. Bebo. Nah, ini bayar, bos nanti di mana teh? Sima tedong atau pajak kerbau, pajak potong. Ya, aku makalan apa aku ini apa? Pajak potong kerbau, sipira pajak potong kerbau, itu emang 400. Yang 400 ribu, oke. Jadi ini ada pajak dari pemerintah, pajak potong. Mantap, mantap, betul. Ini diserahkan kepada pemerintah Kabupaten Tana Toraja. Jadi satu ekor kerbau bayar pajak potongnya 400 ribu. Jadi kalau 23 ekor, pira mutu? 8 juta. 9 juta, anu, 9 juta 250 lek pira kayaknya. 9 juta 200. Iya. Itu beding-beding kopi tu apa Indra? Ah, bai sula bai tu beding-beding, tak mau beding-beding kutiro na. Bai sula kota nasa kamu itu beding-beding. Ah, di kota ana kira tinde me yolo me tu. Pala tu pas, pala tu pas soti. Oh iya, oke, kure. Oh, ada mau mana? Untung ini te Pak Dewan ya, parallu ya. Oh, na korban kamu tu pala na ben Pak Soting e, weh. Yan na pelima pa pancalon na itu semua apa laku te sama, weh. Iya, iya, weh. Oke, mantap. Makan kasube dulu. Oke, kasube. Mamir ka kasube? Mamir. Weh. Nah. Oke, perlu didukung. Oke, baik. Tiri, na bera ne, anu, ne dewan ne, na sala na. Gimana, gimana? Pemerintah bermasyarakat komplit. Masih Pak Dewan, iya, Pak Dewan memang luar biasa di sini, di. Salama' lako to menonton, ne. Oke, salama' lako Pong Indra, de, na Pong Indra, Indra penonton te, oh, Pong Indra. Bar kami ni te. Na Pong Indra ya, te menonton ne, Pong Indra. Oke, selamat ada keluarga dia, Pong Indra. Hari keberapa ini? Hari pertama ini. Jadi ini adalah, kalau di Kampung Bebo, meskipun kerbaunya lebih dari ditentukan, tetap harinya adalah 5 hari. Biar kerbaunya 100 ekor, harinya maksimum itu 5 hari. Lain di tempat di luar Bebo, kalau sudah 24 ekor kerbau sudah bisa 7 hari. Kalau di sini biar ratusan ekor, maksimum harinya itu 5 hari dan tidak dibuatkan pewanginan ataupun lakian. Jadi jenazah hanya ditaruh di atas rumah tongkonan saja. Nah, seperti itu memang ada unik-keunikan di sini. Lain daripada yang lain. Oke, Thomas Wardianto Datuan, salama' lako Tante Mahilda. Weh, ini weh. Salama' di lako Tante Mahilda. Ini mau tuan weh. Lako salama' lako Tante Mahilda dari Thomas Wardianto Datuan. Oke, kembali salam. Oh, kembali salam. Oke, kasube. Ya. Oh, ini winner. Oke, baik. Bagaimana, Pak? Kepala Padang. Oke, Pak Kepala Dinas. Ya, ya, Kepala, ini. Kepala Dinas Keperikanan, ya. Padang, ya. Perikanan di Membramo. Iya. Apa? Lah, belum pukul ini, Pak Dewan. Oke, silakan aja dong. Oh, silakan. Oh, silakan betul deh. Oke, talo ma'pasilaka. Oke, guys, kita akan ma'pasilaka. Dari katedong oleh silaka te. Oke, Tante Ipang, bagaimana? Lalu lagi apa silaka? Aman. Baru juga Pak Dewan tadi benda, tak ada kira lain nanti lalu. Pak Dewan tadi berarti ada benda. Nah, salah nah. Ini dia mau melakukan tamu tas teh. Ku tampil baru ke. Oke, Pak Ipang ya, Pak. Kowe pokon ne. Oh. Tiri dulu, usap, usap, kan dia pokon. Keren nomi. Keren nomi. Keren nomi dah. Iro, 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 tong mati, iya. Iro, iro, iro. Tuka, tuka laur kami rai utu. Iya. Wah, wah. Pak Karonto. Pak Karonto lambi rai ule. Pak Karonto.